stalno se trudi popraviti štetu koju čine ljudi. Stop, ovako ne ide dalje. Brzo jav nam šalje. Čuvare prirode tražim hitno, a učitelj Pierre naučit će vas bitno. On u snu sa zemljom priča o ljubavi za sva bića. Dobro jutro svima, breza lišćem šuška, čuvarice joj mašu, Lola deblo njuška. Šuma se zeleni, biljke rastu niču, slute li da moji snovi baš se bilja tiču. Pierre opet zove, mama zemlja nuna, reci je li vaša šuma zelena i buna? To pitala me noćas jer je boljela ju glava od brige da se šuma suši i da nije zdrava. Čuvarice prozovi, sve nek se trude, da u svijetu bilja više zdravlje bude. Jasna grli stablo, od dragosti ga stišće, dok Marija gladi grančice i lišće. Volimo šumu i zdrava je da znate. Brinemo se za sve biljke, od bukve do salate. Nisu tek frizura, meni stabla, dinje trava, nek tvornica kiseljka i trpeza vam prava. Da, zemlja ima pravo. Bez biljaka ne bismo disali kisik, niti jeli zdravo. Razmićemo šumu jer počinje škola. Na ploči zemlja još je stijena, ćelava i gola. U davno je doba života u moru bilo samo, dok se alge nisu razvile u kopnene biljke kakve danas znamo. Na kopnu su prvo morale nabujati paprati, da bi kopnene životinje imale što papati. Biljojed žvače lišće, a mesojed njega vreba. To je prehrambeni lanac koji razumjeti treba. Na početku lanca uvijek je biljka. Biljojed ju jede, a mesojed njega. Ta pravila i danas vrijede. Kad mesojed ugine uz pomoć razlagača, hranjiva se tvar opet zemlji vraća. Obriši ploču, Sanja! Jasna čepi, brišemo trulež jer nema miris lijepi. Popnimo se na stablo! Sanji na um je palo, no Romki se ta zamisao ne sviđa ni malo. Ne gazite stablo korijenje, reci im stari, korijenom stablo iz zemlje crpi hranjive tvari. Rovko, rahli zemlju i bez brige mi pazimo, uz korijenje stabla svi oprezno gazimo. Neka netaknuta ostane i kora. I gospodina Hrušta se poslušati mora. Ne dirajte lišće, ima posla oko fotosinteze. Nijedan dio biljke nije tu bez veze. Ne lomite granje! Stroga je jedna ptica, pa cure odustaju od veranja rumenih lica. Pierre, netko je u šumi drvca složio. Ispeći će kobasice. Veli Jasna, vatru je naložio. Neće. Sad ćemo to izbrisati i dobro vodom zaliti. U šumi se nipošto ne smije vatru paliti. Ljudima u šumi svašta na pamet pada. Zato ću polje i oranicu nacrtati sada. Slabo nam je. Plače zbor gujavice i glista. Gazda je zemlju nečim zasuo i više nije ista. Pesticidi? Pita Jasna. Puno gadnih otrova? Moram se riješiti, Gazda će. parazita i korova. Nama je zlo. Tužno zuje pčele. Ne možemo oprašiti voćnjak, iako smo htjele. Vidite li, Gazda, o čemu sve treba računa voditi? Otrujete li pčele, voćke vam neće roditi. A polja neće dati kupusa ni krumpira, ako ih sad ne pognojem, zato mi dajte mira. Vrijedni čovjek se vreće odmah hlača. Ne, to je umjetno gnojivo. Jasna brzo shvaća. Pierre, nacrtajmo gomilu stajskog gnoja i vile nam trebaju. Jasna će. I lopata koja. Nacrtao sam.
najzdraviji stajski gnoj. Od vrućine i mirisa sad me obljeva znoj. Neću valjda pred svima u nesvijest pasti. Pomisli, Pierre, tu će zdravo povrće rasti. Imam bolju ideju kako pobjeći od mirisa gnoja. Za mnom, čuvarice! Uvis, družino moja! Zemlja zdrava i sretna svima treba, no zdrave i sreća neće pasti s neba. Pleši čarobni ples, zemlja zove čuvare prirode, ona traži nove. Mama zemlja znade pravi činca, prija binke niču sluta, sunca žele puno čiste, vodna polja ljepino što rode. Dobra loša svije granu, svima nudi slatku zdravu hranu. Lepim maše vrijedne pčeli, svijeće bio praši to ni htjeli. Zemlja zdrava i sretna svima treba, no zdrave i sreća neće pasti s neba. Pleši čarobni ples, zemlja zove čuvare prirode, ona traži nove. Ljudi stalno čupaju fasade, crpe zemlju i štetu je rade. Šuma gori, strašni požar hara, gasimo ga, vatra pustu stvara. Jake, snažne, imamo mišiće, mlada šuma opet ogljeniče. Od bujice smo bili brži, plodnu zemlju koju stabla drži. Zemlja zdrava i sretna svima treba, no zdrave i sreća neće pasti s neba. Pleši čarobni ples, zemlja zove čuvare prirode, ona traži nove. Ogladnio sam od dobrih dijela, a priroda nudi mnogo dobrog, slasnog jela. Razmaknite šumu na čarobne ploči, brzo moram do tržnice doći. Gle, kiosk brze hrane, nešto ću prženo i masno gricnuti sa strane. Ni slučajno! Jasna name vreba. Voće i povrća ćemo jesti, ondje ga kupiti treba. Prodavačica na klupi slasne, krasne stvari nudi. Sanja pipka, bira i silno se trudi. Uzmi ovu jabuku najsjajniju, najveću. To je prskana kemikalijama, kupiti je neću. Zagrišću je ipak, snage će mi dati. Ne, voće prije jela uvijek treba prati. Uzmi ove jabuke. Veli. Sitnije su, no posve su zdrave. Bravo. Glasić čujem. Baš te su one prave. Od crva to nitko neće bolje znati. I kolege puža što plazi po salati. Kad me pronađete u povrću i voću, znajte, nije prskano, ja jamčim kakvoću. Ovog mališana ne smijemo u tanjuru sresti. Zato hranu prati treba, pa tek onda jesti. Kupili smo puno povrća, Jasna ga divno kuha. Društvo! Veli Jasna. Još trebamo i kruha! Kruh od kukuruzna brašna želim. I on nam je narastao u polju, da to tako velim. Ne da nam se teško košar vući, zamah kredom i... stigli smo kući. Nismo kupili peršin! Odjednom Sanja kuka. Srećom je niknuo u vrtu pokraj mrkvice i luka. Vrt nam nije velik, nekoliko gredica ima. Začinsko bilje, na primjer, lijepo uspjeva u njima. Nismo ga zalili! Jasna plače. Vrt nam se suši! Ili su ga opet napale biljne uši. Odmah polijevam vrt kanticom starom, a u vezi ušiju imam dogovor s Bubamarom. Bubamara će srediti te male krivce, a ja cure vodim u šetnju, da brže smire živce. Ugledao sam rijetki cvijetak, orhideju. Darovat ću je Jasni, odmah dobivam ideju. To je
je zaštićeni cvijetak, ne smiješ ga brati. Eto, čuli ste, to svi moramo znati. O, želiš li, Sanjice, da tebi uberem gljivu? Ne, jer nije jestiva. Grdi me, opet sam u krivu. U prirodi rastu biljke svakojake. Nisu sve za jelo i nisu za bedake. Sad sam ja nemiran i malko loše volje. Baš dobro što je kamilice puno ovo polje. Sanja bere kamilicu, ja znam na što cilja. Čaj za smirenje ću ti skuhati od ljekovita bilja. Da, dobra nas priroda hrani, mazi i liječi. Poslušajmo što o tome još zemlja želi reći. Svu svoju djecu mama zemlja voli, nudi biljni lijek svima koje nešto boli. I Lola zna prepoznat trave koje liječe, I mi zato ubiremo lišće, bobe, cvijeće. A kad nam treba minerala, vitamina, Povrća se najedemo i voća sočna fina. znam da se mnogi od špinata ježe, no povrće je zdravo jesti, kuhano i svježe. Još i ribu, meso, mlijeko i jaje, sve što živom biću treba snagu mu daje. Budite mi dobre volje, zdravi si i siti, pazite i biljnom svijetu treba dobro biti. Svi čuvari daju mama časno obećanje, da će pazit travke, cvijeće, grmlje, stabla, granje. Uzdam se u djecu svakog malog ekologa, učenike peticama Pjer nagradi stoga. U trenutku prije sna, kada spremaš se na put preko mora i kroz šume zelene, iz daljine čućeš glas koji drhti kao prut, to ti zemlja tiho šapće, čuvaj me.